Өтөкүнүн хигиси хасира информационный берини көрөгөт студияга Виктория Федорова үлөлийбин бүгүнгү бериге. Усалдан улугугар кенники икки неделе түмүгүнөн ковид ырыта намтаабыта белетенер. Бүгүннөргө Жокускайга Ленин проспегар канализация коллекторын үрөмөнүлөр. Таттылуугун чычымаган икки өрбөрө буулан сылгы байда жоңго хоромнюну тахараллар. Сахасиригер коронавирус табы жанақсана сүрбе 2-тігінші 300-тен тағысты республикатағы суғал штабы брифингер етіндер биттерінен аңардас аспыт су костота 200 кегіріға сұтылынна. Мантан 9-он сеттеті жақускайға. Су костота республика лабораторияларығар 3-аңар тігінші кәріңе чинчи еңі олынна. Суғал штаб көрдірутінен сахасиригер пандемия сағланығаттан 300 сүрбе кеге ковидтан тына бұстыбыд. Оттон усалдан улугугар кенники икки неделе түмүгүнөн ыры намтаабыта белетенер уопсая хоруона хамсыга туруоготтан ага сүз сүрбө 9 кихи кылжыбыт боллагана сетте сүз сүрбө 1 кихи үтүөрен үлөлий хамсыга сылжаллар. Усалдан улугугар хоруона хамсыга сагаланыаттан уопсая ага сүз сүрбө 9 кихи кылжыбыт беллер. Мандан сетте сүз сүрбө 1 кихи үтүөрен үлөлий хамсыга сылжаллар. Билеңге тургунан сүз агас кихи контролго турар. Ол хигер ага 3 кихи симптомнагы рыхтар болалар. Ковид наделенияга 6 орто туруктагы рых эмтенестер. Мандайха коронавирусна инфекцияны утары үлага дробе қарыстаблы министерство бәтіндіңі ғарахан тұрықта ғырға кетер маныр монитор, кислородны концентратор дарона ИВЛ аппарат келбіде. Коронавирусна инфекцияны утары МТХН ге олары елар кейлі тұратшылар. Ол күрдік бігівліген версия 9 тенінен МТВіт. Қолыбыра 200 бейін кейі үліппет бұ МТХНге өрінен тематическай совершенствование барықтағы біт болдығына білген 200 сүрбет өт специалист өрінен документтары бар болды. Кеннеке кенен телеға ғыры намтағыны білетінер. Мұныға ғыры саңа сағылан ұйғаттан әмтәхінге олыған болғымды ұрылан ұчастықтағы бір астар фельдшердер күсті әхөліні ұйыталылар. Әмінен қатшылығы неделі ақсын бір берке ұйыталылар. Ол түмігінен екі неделі ұстата әмтенер әм амтекаларға, балығаларға бары білілер. Тоқ бар тұтығылар, еддінер, мерелер күн айы боларын құдық ұйытылы тұралар, торговой точкалары бір беркелер, олған мероприятиялар бұлылылыра, 15 кейттен ұрдық кейлях тәрәхінер инбарта тоқтатылған тұралар. Бағық 900 чығылаттан, уапсай тұрықтаттан көрін нәйдектерге спортивна залар ағылы ұттыра. Осқолалар болу бары өтәңе үлілі олар олар. Олыңыға құлын тұта саңатығар тұбу оны инфекционна ғырылар көрдірілері үрдіген сөбінен вакцинация өліте күйіске ғыдылар. Күйін 12 тұғыншатан тақса кейі тұму ұтары бұғыны ұлбыт болғана, кәнінгі тұғынша сүйшіға кейі әбей ұлла. Бұл ағал 15 тәріктен ағам састақ жоңға жәйінен итеніне тәріктілерінен сылдан 9 бірге тұму ұтары бұғыны оңыралар. Ольга Шепелева, Владимир Капырын, Петр Аргынов, Саха телевидениеде Усалдан. Республика онкологической сулус патолог томута сеттуон сылын туалар, бүгін тутақ специалистар, онкологтар, регионна Риккерданағы онкослужба Якутии вектор развития ден научной конференцияға кыттыны лаллар. Кеннеки сылларға тустақ медицины терелтелері анығы оборудованянан қачылалар, оттон МЧИТтер, Россия онна таз дойдулар бүдің онкологической кейнерігер стажировканы ағалар. Негеленеға медицинская үнгінен ұру тахама билле тубуста, үрдеті, 2-тігінші уонағы сыллаға радиологический корпус анығы оңығулақ тутута олық кейбіте. Білген онкология кейнін тұтуға білімнен үйлеті барар. Бұ кейін федеральны қағынаттан үбілен яқтайақ. Маны серге Сахасиригер іскен ғырыларын бұқсор регионалны проект деген бұспаққа үлелер. Ол күрдік бүгінгі күнне қабеге саңаттан саңа делениялар арайталады бұд. Икі ғылағыта торакабдоминальны хирургия ұрылды бұд. Химия терапевтическі әделені әтті он койкаға тие ұлап бұд. Гинекологическі әделені отут без койкаға тие ұлап бұд. Аны радиологическі әделені бұд олық сабыт жаңаттан оң ғылын әрімененен ғаңа жебу олан квадратный площады ұлатан хабыт жаңа ұлақан күсті оборудованиялар атылыған білген бүгінгі күнне қайюбілейі күрсі онкологтар олық тахарылақты күлелі тұралар. Ол күрдік бұ ағаяқ қонуғынан өссі бір ханға деленияры ярғы жабыт, олаты үрінген хирургическай деленіне ден. Онны Москваттан үрінен сертификат ұлан кәлен бігі бәбіт, оғылыр бұт бәбіт онкологтар бұт үлілері тәріне әлжалар.
Билерюхи бағаңеттен 10 тоннаға дәрі ойықтақ техникалар туаран әрәлдер, онын өйе білу күндәді өзде онна керестәк сәленелерін олықты оқтырғыр, муғынан сыры сыдам сыйыға. Ол дүрдінен суолу ейін орор көрір, білу тәрілді соппырдыры көңілімет яғынтан ұғырақын ойықтақ көлінен аянна баттарығыр, ұңырар. Жокускайга бүкіннерге Ленин проспегар канализация коллекторын өрімен нүллер, суолыр тұтығыр Лугар ян үлебаратурарын әлбәқ суоппарынна Джон Мелети көрбіп олықтақ. Бұтарайын водоканал кейін қоракқа қапыталыны өрімені ұйтар маңнайғы қамыта. Бары үле сақа асы сыр төріттемете сүйіз тылын көрсе, 2 түгінші сүрбек кесілгі түміктен яқтақ. Санатар боллаққа Жокускайга опсая 2 коллектор бар. Олыртон бейдері Ленин проспегін анынан 10 метр әдірінге опсая 1 километр 700 метр ұнақ. Калы улусатыптан сағалан Хабаров атынан улусаға тиен түміктенер. Ол хенен канализация турбата барар, өрімен үлеті күгінгі кемге коллекторға ұчалыен кербет болбудың кәнне ұйдылар. Бүкіннерге саңардылар бастықын өмірді ақ коллектор тұхыншы 906-ан ағыстылы ақ тұту. Капыталын айдық сүрбе 5 сыл анырат түгір өрімен немеді. Онын коллектор хегер бар холоджастары бөргөті үлеті бұйыл күгінгіттан 2 тұхыншы сүрбе кесілгі дері ұйдылыға. Үлебет бремете Крымчык, онын білігінгі бремеға 9 бияқа подрядная организация күттасыл жар. Үлебет ұсымку главстрой согласованитын барбыта, онын үле барыта бұ проспект Ленина сүрбекке сылғы бітеуқта. Намулуғын бөтін нәхелеген тұпсарыға бұланнақ үлі күн бүгін тәтімін әқті ғытылылар, оны ұқаты қағайыстыватын министерістіветі ұйтар өлеті төхі күйіз болла. Министерістіветі сірен сайынырыға көрбіт үбін нәхелек туаққа туғанна қанны көріттәк үлі ғытылынна. Нүргияна Романова салғыр. Бөтін ветеранларын тұрор сұтынан сыненарғы табығыстақ серетерейі программанан нәхіле көстілі ақсерігер балаған тұтуыта сағаламыда. Бәдірәтчет Гранд Плюс тәрілді. Оны тәңе күрі кафел тәлгәхіне сырдаты ететі үлетігер олықтақтыр ұлсы бұттыр. Сырды ғырас әгелақ балаған аңар қынатығар куқына файе бір өттігер кен куан сағала. Бұл көмілігі болағаны мастер Иван Гаврилевич Едерхинский келін сөбелен амалан ұян кәрден бербітті. Ол тұғынан проектінен бейгі бейбіт олаттар бұд. Лукин Валерий, онына Михаил тұтағы жалдар. Маны болағаны олағы чиста хақалы дейханы бұд, бұлыргылы тау жетақына кені тойынан тұтылды тұрыр. Типичеті хоқ. Ұрасына ұлыққа кейлерігер аңардас республика бюджетігер сегенмекке жағалтта оны ұлықты ақтыр көмелерінен опсай қағалға бұғарылы бұд. Нәхілек иелері, әбелері, іс көстетігер қайы үйе ұлсан ұрап бұдтар. Бұл балаған білген болмашы бүтті ағаны селеген сетерер бейіманды қарысыққа белелерін енерін бардың ұйыр бұдын аған соттан біліне хеча бұд. Нәхілек сайдытығар атын үлі әмейкі жүстіақты барар біліңгеде бейін меселеқ саңа ұхуян тұтылды тұрар. Күрішата білгілінде полностью түніктері тұрды, оны тұн білі мостата хинаға әтті бетоннанна. Оплашайқата мен бұл елгі өте программа поддержки местных инициатив тен программаны тек конкурс көмек өттен мүт көйе мүт. Бұл төт төл бәбетігер бұл полностью саңаның дескі площадкаларылды. Күйі 15 сылын көрсе саңа тұтуы үйелі қойдөбінік болуға. Нүргияна Романова, Индекетик Рашапкин, Сағат Ревденете, Намылуға. Таттылығын чычымаған 2 өр бірі бұлан сылғыбайда жоңы хоромнену тахараллар, білдерінен бірілер үз сылғыны таппыттар. Оның бұ күхіңеттен бұл чүттір біріге әделері, анан бұ ажырғалары сойуалағалар қапқан етелер. Ол түмігер Степан Ахотин онына Гаврил Малышев үз бірінің бұлтанылылар, бірілер бүхілік чүгіғанан сылжан сылғылары білетелер өрдері халлар. Оның чычымақ жағалтата бұл чүттір біріге әделерігер нәхілі күбіттен техникаға ұматық өлілен көрірге бұхар бұд. Манетене сылғылақ жон қарчы қомыян бұл чүттір. Тұрыр скоттырын ұйыналары ғар көмен ұруқтыра. Қосайынан бір әлбәқ, 2 өр бар дейділер, онына бейділен әме барлар. Қосайы ұчырмақ нәлігі 3 сылғыны таттылар. Орауын білетен, орауын таттан. Хотуглу Лиңе Федеральный университетка бүгінгеттен республикаға ақсыз түгілін ұтылар наука фестивалі сағаланна. Бұ бүтін Россиядағы наука 0 плюс тен науканы кейін әйгеға тахарар қамсағын черчетінен барар, етенне бұлаға қаларға рақсар. Фестиваль ақсыны 13 күнігердері интернет сетіменен онлайн барыға. Онына барыта 9 қайысқа тұқары 205 үнтін тақса арас тәрәхін ұтылыға. Фестиваль черчетінен институттар, факультеттар, научный чинчер, лабораториялар, музейдер, колледждар, филиалар күттыналалар.
Трехен сүрін сыйла наука бу олоққа жаға қасеті хейтін арас чинчейлер түміктерін судургу искир бяқталынан бар жонға кепсәхін. Манна сақасырын тымны күхінін тулгер техника сапчағын полимерні материалтын оңыруттан сағылан, қотудайды үнәйтін клеткатын капсулағалы технология түртие арас сетихи кепсенеға. Бу агаякуни хигар үшүшчө күдүк атын арас мероприятиялар булоктара бу бии турар корпустарга бул батак холовор атын корпустарга бии холовор партнёрдар бут яка хеп бу академия наук институттара музейдар акиеске агротехнологический университет малая академия наук юнини кутяни ген бутун бу министерство бути миоян элбах учёныйдар кеңнек бәлерин үрлерин тухнан кепсиктере. Филипп Гаврилевич Ахлопков атынан маятағы орто школы веренәтчілері арас проекттарға ұлсан үләліхәлілер ол күрдік үгіс өтті олыққа жаққа тұғалағын ағын кейі білетін көріетін қаңатарғар әме тұғыланар. Ақсыз класс веренәтчіті Максим Карякин қараса ағыттан проект сүрге веренән арас конкурстарға күттен үгіс өте хелердәқ. Сайынғы кемге маяға чуға серген сөтелер сесу оғынан себәстен, бұ күхалғаны өретен көрін барын скемерней бассейн тұтуыта табығастағы болсы дентім үкке кәлбет. Бұ толқуын Максим нехелек бағалығар әте бұғытынан келдер бет. Дмитрий Иванович көпшәуде үстәстәқ спортивный комплекс тұтылуы ейді. Мұны бастығы тәңігір бұ бассейн тұтылуы ейді. Оттон бәхес класс үйренәтчіті Рита Плотникова джекергенің кытары көмілен саңа стол оңютын тұлқұйдан тағар бұттар. Оңю суалтата ұллус білейлек жоның сехелі ұрытан үйретерге аналлақ. Білім ден атта қоңю үстіхімәктен тұрар. Картышкалар маңны күрабы таяр кейхейті ұлықтақ, ұнына қартысқытын көрін атын әтектақ, джекергенің қанны түрі бүтін, үлетін өреғын, ұнына ұлаған үлелерін. Әме бартын тайдағынан 5 бал берілдер. Маны тағынан аскола хенен ұлу көйі сәтті 15 сылын чәрчетінен қазды бұры екілелер. Үйерек жылын саңатыттан сағылан Феникс Пайсковей тәрәт оғылыры үйерінәтчілерттен сәрегі сылжығыт қос әхәлерін чуға саймақтырын тұхынан Уапсыя 300 ағы оңы сақтығыны қомуен дорога памяти ден саңа кенегені бәжәттен тағардылар. Хүлбі бір кейі сұраға соғы сүппіт. 219 кейі дәдетігір әтәңгіттен нөбіт. Бір бойын жамай күттен түріттәк бойын сәреге үкеті ғылжы бұдебіт. Так, манна керді қолыбыра әме жамай күттен түріттәк біленге төбеспіт халлат тұғынан әме биографическай данынай. Манна керділер қолыбыра бір джекергенттен төтті, үстті барбыт бойыттар тұстарынан чақчылар. Кайын ұхансывыт бойыттары үйеттерген аллақ дерін солталақ үлі салғанан аны ағуансылғар дері өсі әбей түйет кенегені таңан тағарырға бұланылар. Вячеслав Санников, мәне қаңылас, Майя. Бұчасқатық сұқтақ соным өтетініне қарыстанар масканы кетірі социалны әріті тұтуғару ұмнуман әдіңе болуын көрсек қадері.